PNTL sei hein mandadu tribunál atu halo detensaun ba suspeitu sira ba kazu violasaun seksuál ne'ebé sai virál iha média sosiál. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, kazu violasaun seksuál ba vítima minoridade ne'ebé mak virál iha média sosiál, PNTL halo ona identifikasaun ba suspeitu sira ne'ebé alegadamente envolve iha kazu ne'e, no mós bolu ona vítima no rezultadu identifikasaun ne'e polísia aprezenta ona ba Ministériu Públiku, maibé kazu ne'e atu prosesa ba oin presiza mandadu husi tribunál. Ita akompaña iha média sosiál katak iha virál, iha violasaun seksuál ne'ebé mak virál iha média sosiál, ne'ebé akontese iha dia 5 de novembro 2025, maibé foin mak virál, entaun polísia foti medidas, foti asaun para atu nune'e halo foti vítima mai presta deklarasaun, depois ita foti mós suspeitu sira na'in haat mai halo identifikasaun. Tanba kazu ne'e kleur, entaun ita, depois de foti suspeitu sira mai halo identifikasaun tiha hotu, para atu nune'e ita aprezenta ba Ministériu Públiku hodi husu mandadu detensaun. Hodi kazu ne'e kontinua halo prosesu ba oin. Vítima ita bolu ona mai, ita liuhusi seksaun BPU ninian, ba halo prosesu buat sira-ne'e hotu, ita-nia seksaun BPU atende daudaun ita-nia vítima ho kondisaun di'ak, presta ona deklarasaun, i vítima mós la hatene saida mak akontese ba ninia an. Tanba ne'e kazu ne'e agora daudaun ita aprezenta ba Ministériu Públiku atu hodi hein mandadu detensaun para atu nune'e ita bele detein suspeitu na'in haat hodi halo prosesu. Orlando Gomes konta deklarasaun husi vítima katak iha akontesimentu ne'e vítima ho kondisaun lanu no la hatene an. Tuir deklarasaun husi vítima katak iha momentu vítima sai husi Aimutin atu bá hadeer mate uman ida iha STM Becora. Maibé to'o iha ne'ebá, la kleur kolega, ninia kolega bolu sira bá iha Aituri laran. Bá halimar iha Aituri laran. Depois iha ne'ebá maka la kleur suspeitu na'in haat ne'e mosu bá. Lori kedas ho tua balu, tua sabu balu, ho ABC, atu nune'e iha momentu ne'ebá ne'e sira hemu tua, komu sente hamlaha entaun vítima fó osan para ninia kolega bá sosa hahán. Maibé tanba kalan boot ona la konsege sosa hahán. Iha fali loron dadeer, dia 5, dadeer-saan, iha tuku 8 ho balu mak bá sosa hahán. Maibé wainhira ninia kolega na'in rua ho sasin ne'e bá sosa tiha hahán, mak suspeitu na'in haat ne'e halo violasaun seksuál ba ita-nia alin-feto. Alin-feto ne'e. Vítima mós konsumu hotu alkohol, depois lanu la hatene an. Tanba ida-ne'e maka prosesu investigasaun la'o hela. La'o hela, depois mak ita sei hatene nia rezultadu tuir ho saida. Suspeitu sira ne'ebé envolve iha kazu ne'e mak ho inisiál CON, JMPA, JGFPS, GAP, no suspeitu ho inisiál JPR, daudaun ne'e hala'o hela estudu iha Indonézia. Juliana Maria, GMN.